Ari pen. Dokmoka he area ke. Lasi neli charli abang ke pining si avelang ita student la, class 10 avelang pining si. Lasi First Karbi Anglong YouTuber Meet 2020 lapen neli ahin pen name lapuson bipon thek apot ke choro lo, sab aphanta. Lasi lam abang ningje-o lo. Sitame, kechengsi dak YouTubers do-an aphan sitame choro lo, lapen lason nanglitum kadokave dak, sorry, First Karbi Anglong YouTuber Meet lake bipon, mane mesen lo labang ke isi, mane youth atum aphan isi angthek lo lake. Cho, double part nalo, double part. Double part eh, aku so de. Oi, dokrai la. Dada chethak dang oi ni. Kadun di. Kadun. Apa ya, ole kadun hai he. Kadun lo te kangchek he. Klem si hai he de ji. Sisi ta CCTV ta doko. Apa aphan than lo te hala bang ta. Apai pe apai. Kita beli je. Khaibong, khaibong, acha, acha, sana pila ko. First Karbi Anglong YouTuber Meet labangso. Ini nangpo jo bang, dom nangpi de le. Amei lo, non kachingvai amei. Labangso kachari ponlo. Preside pon abang lo, mate boss lo, dagil lo. Alangli Phangcho Sangho ke hai. Lapen kadokave atum YouTubers, camera rubber korte do-an. Lasi isi kechethan lo ta. Lasi di, isi amei lapen isi aprogram lo pulo tangte first komatsi nangphan speaker nangpi ma hedi nangkehang ma, halaphan si nangtum pine rovek nangpo. Lasi di, meeting along pulo te hedi, pine bangso amei chari pon meiphu ke hai, pi apotsi meiphu ke hai pu ma. Lake halasi president mati, lasi kehang mati. Han puvek nangpo, lasi non ta Phangcho Sangho aphan ro nangkok. Lason di Phangcho Sangho. Meeting arong ke. Non ne arti dun ajok aro re mati di organizer ang ro, organizer ke ne hopusi ang nilo. La Phangcho Sangho aphan puvek nangpo. Athe alangli. Oh, nangchot. Lasi la ta kechethan lo de. Lasi kechethan lo pu mati. Hala, de, bene nang ta. Lasi kado. Pini itum kachetong. Karbi Anglong adang. YouTubers Meet 2020. I'm so lucky standing here in front of you all. Oh, come on, look at this. Ne thera du beson. Raja. Thera du bene handa. Na, na, na. Thera du. Kethe kiting atum do-o ason. Sita ne thera chepaklang klelo. Oi, choro parpik lo. Kalilo, ahok lo, ketherak abang di jong hima therak sa chepaklang keden miu. Di. Katherak di muni thanu, hok lo pali tek seder tila abang. Katherak jong hima therak thi hi pusai di chepaklang keden miu. Labang ahok lo. Neli ta non katherak thek tik lo ante chepaklang keden lo. To, tangte choro parpik lo. Oh, ya. Ini ta student la, college student bom. Ini Karbi Anglong na pule. Ini channel amen ke Dingo. Parbai Cinematic. Ini ta first ke di, lu ni mathan de. Ya, ya. Vlogging, vlogging. Lahai aphan si Super Bike Cinematic video bibirong lo. Yo. Ini ta, lo. Justin Bieber lo, ini ngango. Wiz Khalifa. Charlie Puth. Lasi itum keluar lo Austin pen. Facebook ke hit de. Hello, camera. Million views. Yeah. Hello, camera. Amen bang nong ke, channel amen bang ya, ning chang heret lo. YouTube lo bang ke chelar phak lo. BRP official music video si bikok lo. Angka Facebook along bang ke larno dak lo. Amat bikok lo, amen ke Super Bike Cinematic video. Ning oi dari dari host. Oi, oi, oi. Lun lun da. Lun lun nai ko. Lun je. Lun bek nangpo. Hello camera putha ekbar. Oi, first hello camera, first hello camera. Hello camera putha. Hello camera. Hello camera, welcome to Facebook and YouTube. Welcome. 2020. Yeah. Netum thek pusi pupe pu ponlun sa. Ding ni kosong nang lagi lun lima. Karbi pen nang lagi lun ke. La English pen nang lo. Oh, sing with me. We, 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 we rock you. Let's go. We, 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 we rock you. Yeah. Sing with me. That's right. All right, come on, sing with me. We, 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 we rock you. Sing it right. Ane ekta alun ini jo. English alun. English alun, Wiz Khalifa pen Charlie Puth alun. Austin. Austin.